Hello, leitung mun tuamtuam a om Khazih sunga u le naute i dam kim tek hia? I biak Pasian in zana vak khiankhian pulhnatnate pan ahi zongin, suna huih laka leng natna lungno khempeuh tawh hong kipelhsak henla, no teng khempeuh tungah cidam ludamna thupha hong pia ta hen ci-in thu kingetsak masa nuam hang. A masa penin i tuni i kikup ding a thulu hong gen masa nuam ing. Tuni i kikup ding thulu pen gupna ngah kitelna, Mangpau in assurance of salvation ci ahi hi. Gupna ngah kitelna i cih ciang bang hiam? Gupna ngah kitel cih bang om thei mawk ding hiam cih pen i buai mahmah thu khat hi. Pawlkhatte bangin gupna ngah kitelna pen lauhuai mahmah hi, dawimangpa kiang pan hi ci liang uh hi. Hih bang telkhialhnate koi pan hong pai hiam cih i kantak ciang bang kimu thei hiam cih leh, nambat khatna ah gupna ngah kitelna le gupna ngah khit teh Khristian nuntakna koi dan in nungta ding cih khen thei lo. Hihte gel pen a kizom ahi hang a thu a kibang hi lo hi. Cihnopna, gupna ngah kitel khit teh gamtatna kisam nawn lo cihna hi zenzen lo ahi ve. Tua ahih manin hih thute gel i gawm ding hi lo hi. A nihna ah gupna ngah kitel khit teh mawhna neuseh ding sakha, tua zong hi lo. A thumna ah gupna kitelna le gupna kitan thei maw, tan thei lo cih a thu kibang sakha. Hihte gel zong a thu a kibang hi lo. Cihnopna, gupna ngah kitel ing i cih ciangin gupna kitan thei nawn lo hi, ci le sa deihna tawh ut bangbangin gamta thei cihna hi zenzen lo hi. Gupna ngah khit teh hong tanpa Jesu it i hih mana itna lahna a ama thupiakte kizui hizaw hi. A lina ah gupna ngah kitelna in a man lo khamuanna hong neisak hi ci uh hi. A man lo khamuanna pen a om thei thu hi. A man lo om ahih leh a man zong om cihna hi pah hi. Na khat peuhpeuh a tuh a om leh a sit zong om hi. Mate. Tua ahih manin khamuanna man om hi. Khamuanna man kingah thei hi cih i phawk ding thupi sa ing. Topa Jesu in a nungzuite kiangah, note tungah khamuanna, lungnopna ka hong pia hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un ci-in Johan a lian 14 a neu 27 ah na gen hi. Hih tawh kisai SDA Bible Commentary volume 5 laimai 1039 na bangci gen hiam cih leh, hih munah Jesu i gen pen in upna tawh mawhmaina ngahte i neih sunglam khamuanna hi na ci hi. A Manglai in ah, Jesus speaks of inward peace of soul such as comes to him who is justified by faith na ci hi. A man lo khamuanna launa tawh Jesu hong piak khamuanna man suplawh ding cih zawzen pen hi thei lo hi, ute naute. Ngaihsut huai mahmah hi. A ngana ah nidangin khamtungah pianthakna a nei lo pawlkhat in ka piangthak hi, gupna ka ngah ta hi, bangbangin ka gamta zongin Pasian ta hi veve ing ci-in gamtatna la kikhel tuan lo, pianthakna man lo, false revival hong om ngei hi. Tuate paulapin, tuate siksanin gupna ngah kitel cih pen hi thei lo hi, man lo hi, lauhuai hi, dawimangpa kiang pan hi ci-in mi pawlkhat in gen mawk uh hi. A dang tampi om lakah hih nga teng a zungpi in tawphah in gupna ngah kitelna pen lauhuai hi, hi thei lo ding hi ci-in pawlkhat ten gen uh hi. Hih a tunga nga teng i et teh i buaina pen bang hang hiam cih leh Lai Siangtho thumante gawm dinga kilawmte gawm lo kha, khen dinga kilawmte khen lo kha i hih man hi zaw hi cih kimu thei hi. Paul in Timote kiangah Pasian thuman a mantakin hilhin, a Manglai in rightly dividing the word of truth. Ei pau in khen dinga kilawmte khen ding, gawm dinga kilawmte gawm ding na ci hi. Timote nihna lian 2 a neu 15. Tua leh hih teng pen thupatna ci phot zezen ni, phot zezen. Mate, phot zezen kammal ka zatteh bang phawk ka hiam cih leh, nidangin Tonzang ka om lai-in Pa Thang Khai Thang mo thu sung dingin ah kisawl in, tua nitak bangteng ne hi ding hiam, kawkai hon khat le bal hon khat ne hi ding ven. Mipi mai-ah a din toh vat leh a veihteh ahih cianga kisuang in a cih nading thei loin kipan lo ding kisa phot zezen ci. Ei zong kipan lo ding kisa hih teng pen i thupatna hi pan ei. I kipat nadingin ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Johan masa lian 5 a neu 13 ah, Pasian Tapa a om mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Hih teng tawh khawl leng zong a kicing ding ahi ve. Ahi hang tawm kikup beh to ni. Dotna khat hong dong ning ei. Tuni a si ding hi lecin gupna ngah ning ci-in khamuanna na nei na, gupna ngah ning ci-in na ki-um hia? Gupna ngah mah ning lah kici ngam lo, ngah kei ning lah ci nuam tuan lo, nemnuma na om lai le bel na Khristian nuntakna, na upna na kisittel ding kisam kha ding hi. Bang hiam cih leh, dena i sim nungzui Johan genna, Pasian Tapa a um mite nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai hong gelh ka hi ci. A nei, nei ding ci lo, nei, tu laitaka nei, present tense na ci. Na up takpi leh tun nuntak tawntungna a nei na hi ve. Bang hangin Johan in thu um mite kiang laikhak, nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun ci. Tua ahih manin gupna ngah kitel cih pen Lai Siangtho in hong gen hi a, Pasian in gup ngah i kitel ding hong deihsak hi cih a masa penin a kigen nuam i hi hi. A nihna ah gupkhiatna paizia, process, tawm kikumto ni. Bang hang hiam cih leh, gupna i cih pen khatvei thupiang, one time event hi lo. Gupna i cih pen biakbuk tungtawnin en leng dawl thum in om hi. Hih dawl thumte pen khat le khat a kizom ahi ve. Dawl khatna ah mawhmaisakna, justification. Hih pen tawntung sihna ahi, tawntung sihna ahi kei leh mawhna dan pan gupkhiatna ahi ve. Dawl nihna ah tu laitak mawhna ahi kei leh mawhna i thuneihna power tu laitaka gupkhiatna, sanctification. A dawl thumna ah mawhna omna leitung pan gupkhiatna, mailam hunah hong gum lai ding, glorification. Tua leh a dawl khatna ah gen masa leng, pawlkhatten justification i cih pen pianpih mawhna pan gupkhiatna hi a, i nget ma-in hong kipia khin hi, hong gum zo hi. Leitung mi khempeuh kipia hi, kisik zong kul lo hi, mawhna pumpi mah tawh Topa kiang i zuat pen gen nuam hi ci uh hi. Hih pen maan hi, maan napi in kicing lo hi. Bang hang hiam cih leh, tawntung sihna pana hong gupkhiat nading Topa Jesu singlamteh tungah hong si hi. Hih pen mihingte nget ma, nget kul lo a Pasian in itna tawh hong piak letsong ahi ve. Leitung mi khempeuh Pasian in hih letsong pia hi. Ahi hang Leitung mi khempeuh vantung gam tung lo ding. Bang hang? Tua Pasian hong piak letsong pen upna tawh a sangte bekin ngah hi. Ken letsong khat itna tawh kong piak hang, nang na san kei leh nang a hi tuan lo ahi ve. Tua mah bangin Pasian in Jesu Khazih tungtawna hong piak, nget kul lo a hong piak letsong pen upna tawh na san kei leh nang a hi tuan lo veve hi, ahi ve. Tua manin Johan a lian 3 a neu 16 ah Topa Jesu in Nicodemus kiangah bang na gen hiam cih leh, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um khempeuhte kisia loin nuntak tawntungna ngah ding uh hi, na ci hi. Pasian in a tapa a piak pen kuamah nget kul loh a hong piak. Ahi hang a umte bekin tawntung nuntakna ngah. Tua ahih manin Adam pana luahsuk pianpih mawhna thaman tawntung sihna pan gupkhiatna i ngah nadingin upna kisam hi. Upna lo tawh mawhmaisakna, justification, kingah lo hi cih i ciapteh siam ding deih hang. Tua leh tun Jesu Khazih na mawhna tang dingin singlamteh tungah hong si hi cih na umna, na sangna, na up taktak leh tua na upna tungtawnin hehpihna tawh gupna ngah na hi ve. Efesa a lian 2 a neu 8. Um la bang, um lo la bang cia kician mel lo na hih leh bel gup ngah kitel lo cihna hi pah hi. Gupna ngah kitel lopi-in tua leh na kituiphum hia? Bang hanga kituiphum na hia? Jesu Gumpa le Topa in sang in, sang in. Jesu in ka mawhna pan hong gumkhia zo hi ci-in, ci-a na up mana kituiphum hi lo maw? Mate. Na kituiphum laitakin gupna bel ngah nai kei veng aw, ngah in ki-um khol nai kei veng aw, na ci hia? Gupna ngah kitel lopi-in kituiphum, gupna ngah kitel lopi-in Khristian kihi thei lo hi. Mate. A dawl nihna paisuk pah ni. Jesu Gumpa le Topa a i san khit teh nisim i nuntakna Pasian deihna tawh nuntakna, sanctification. Hih pen mi pawlkhatte'n mawhmaisakna, mate, justification pen sep kul loh, kisik kul loh, nget mah a hong kipia khin hi. Tua mawhmaina justification khit teh i nisim nuntakna sanctification bel Lai Siangtho in kei nong it uh leh ka thupiakte, ka thukhamte zui un ci ahih teh, gamtatna om lo upna in a si hi ci ahih teh, mihing sepna tungtawna Pasian mai-ah diktanna ngah sakha uh hi. A thu khatin gen leng, Khristiante nisim i nuntakna ah sepna, gamtat huih, gentehna in ah, nu le pa mawhna bawl lo ding, mi na gu lo ding, mi that lo ding, zuaukhem lo ding, cih bang tuamtuam a om zek kei leh dikna kingah lo ding hi, ci-in upkhialhna nei uh hi ve. Ute naute, limtakin na ngai vo. Gupna i san khit teh, justification khit teh, sanctification, i nisim nuntakna ah gamtat hoih ding, i siantho ding, thukhamte i zuih ding Pasian in hong deih hi. Lai Siangtho in hong hilh hi. Ahi hang, ahi hang maw, tua na gamtat hoihna, na sianthona, na thukham zuihnate hang tawh Pasian mai-ah diktanna kingah hi lo vetse ahi ve. Tua leh Pasian mai-ah diktanna hong ngahsak bang ahi a? Jesu Khazih i upna, i sanna bekin diktatna hong ngahsak hi. Pawlkhatte in Korintu nihna a lian 2 a neu 15, Efesa a lian 4:31, Peter masa a lian 1:16, Roma a lian 12 a neu 2 le a dang Lai Siangtho mun tampite bulphuh in mawh loin ki-om thei hi ci uh hi. Man hi. Kei bang zaza a thukim hi. Ahi hang, tua mawhna bawl lohna tawh diktatna kingah na hi lo vetse hi ve aw. Kiukiau ah. Gentehna in Kawl phungzi Yahan pawlkhatte bang gampalakah ni tampi kha tampi an ne lo, tui dawn lo, leitung ci le sa lunggulhnate a nial dinga thu ngen uh. Mate. Gamtat mawhna la bawl lo. Kampau mawhna la bawl lo. Lungsim mawhna zong bawl lo. Tua le tua bang phungzite in vantung gam a ngah dia? Ngah lo ding. Bang hang? Jesu Gumpa le Topa a um lo sang lo hi ven. Tua mah bangin Pharisee-te zong mawhna bawl lo uh hi. Mate. Hih hi ei na mawhna cih ngawh thei ding om lo, ahi hang Pasian mai-ah diktatna ngah lo. Bang hang? Jesu Khazih na sang lo, na um lo. Cihnopna, pianpih mawhna pan ahi zongin, nisim i nuntakna ah ei gamtat hoih man hi loin Jesu i upna, i sanna tungtawna Pasian hehpihna tawh gup ngah hi hang cih thu a gen nuam i hi hi. Hih tawh kisai Paul in Korintu masa a lian 6 a neu 11 ah bang na ci gen hiam cih leh, ahi zongin note pen i Topa Jesu Khrist le i Pasian Kha Siangtho hangin mawhna pan a hong kisiangsak khinsa, Pasian tungah a kipiasa, Pasian tawh a kipawlsa mite na hi uh hi, ci uh hi. Hih munah a sianga i muh theih bang hiam cih leh, pianpih mawhna pan hong gupna, justification. Jesu i, justification pen Jesu i upna hang tawh kingah. Nisim i nuntakna, i nuntakna mawhnate pan gupkhiatna, sanctification. Tua zong Jesu upna hang mah tawh kingah. Mihingte sepna kihel lo. Justification zong gamtat hoihna hang hi lo. Sanctification zong gamtat hoihna hang hi lo. Glorification zong gamtat hoihna hang hi lo ding. Hong gum khin zo, gamtat hoih hang hi lo. Hong gup laitak, gamtat hoih hang hi lo. Hong gum lai ding, gamtat hoih hang hi lo. Jesu i up man bek hi. Tu laitak vantung kongkhak mai-ah a dingin kingaihsun lecin, Pasian in kongkhak pan, "Ei, bang hangin a hong lutsak ding ka hia?" hong ci leh, na bangci dawn tam? "E maw Topa, ken Sabbath palsat lo, nu le pa mawhna zong bawl lo hi veng. Khamtheih guihtheihte zong ne lo dawn lo hi veng. Mi zong ken haza se lo, mi na zong ken gu lo, tua ahih teh hong lutsak ve," na ci dia? Tua ci lecin hong lutsak dingin na um hia? Hong lutsak lo ding hi. Bang hang? Lai Siangtho in Rom a lian 3 a neu 10 ah, "Mi hoih khat zong om lo," na ci hi. Isaiah a lian 64 a neu 6 ah, "Eite hoihna khempeuh zong puansia bang," na ci lel hi. Tua ahih manin vantung gam tunna pen i gamtat hoih man hi lo a, Jesu i up man, i san man hi zaw hi. Hih bang i gen takteh, Khristian nuntakna gamtat hoih thupi kei, kisam kei cihna hi lo ahi maw? I telsiam ding. Gamtat hoihna tawh gupna kingah lo, vantung gam kitung lo cihna hi zaw hi cih i telsiam ding a kigen phapha nuam hi hang ei. Tua leh gospel, lungdamna thu i cih pen Jesu Khazih tungtawna Pasian hong piak a khawnkhong nuntak tawntungna ahi ve. Sih tawntung nading pan nuntak tawntungna letsong hong kipia hi zen ahi ve. Guai, no tua pen lungdamhuai sa lo maw? Na lung uh dam lo maw? Tua a mawkna hong kipia letsong, tua letsong pen ken um mah i ngei, sang mah i ngei, na ci ngam hia, na ci ta hia? Na cih leh gupna ngah taktak na hi a, gupna ngah kitel na hi ve. Jesu bel um nai taktak mel kei veng aw, na cih leh bel gupna ngah nai lo, gupna ngah kitel nai lo na hi ve. Um taktak i ngei, sang taktak i ngei na cih leh gupna ngah kitel na hi hi. Hih lungdamna thu, gospel, na sungah hong ten ciang, ahih kei leh gup ngah na kitel ciang, a gah nam nih in hong gah ding hi. Nambat khatna ah gamtatna gah, sepna gah. Hih munah i kidop ding khat a bang hiam cih leh, gup ngah khinsa khempeuh i gamtatna a kibang khin ding, a ki-uniform ding cihna hi lo. Tua banah gamtat hoih khempeuh zong gup ngah hi cihna hi pah tuan lo. Gupna na ngah leh na lungdamna, na lawpnate kimu thei ding hi. Pawlkhatte Khristian ka hi cin, gup ngah khin ing cin, biakinn pai pen sigal dana maimial kei mawk, maitui hiau lo, lungdam zo hiau lo, kihopih zo mel lo, mi zong hopih nuam lo, mi tawh zong kilem mel lo, mi tawh kiho leh lah leiba phul banga pau laklak mawk, pau bakbak mawk. Tua bangte pen lungdamna thu, gospel, gupna thu a sung uah teek nai lo ahih man hi zaw hi. Gupna ngah kitelte pen zong lawpna nei e, maitai den lel e. Mite in gensia ta leh heh se lo, kihopih kei ta leh phamawh sa se lo, hamsatna thuak ta leh lungkia tuan lo, mite in simmawh ta leh awlmawh se lo, sum nei lo zawk mahmah ta leh thumthum tautau se lo. Bang hang? Lungdamna le khamuanna a neih hang uh hi. A gah in kimu thei hi. A nihna ah lungsim gah. Lungdamna thu gospel i san khit teh, ahih kei leh gup ngah i kitel khit teh, i lungsim tawnga i deihnate le i lunggulhnate zong hong kikhel ding hi. Ahi hang tua lunggulhna thak, lunggulhna hoihte a vek khempeuh in sem khin zo cihna hi pah tuan lo veve ahi ve. Nidangin ko khua Cimang a kici khat om in, zawng mahmah. Mi a inn ah hawh in, "Aw, no teng hawh, niangtui ngawm nuam mah hi veng, ken niangteh nei lo." A niangteh om le zong a cikhum nei lo citciat. A cikhum le a niangteh om le zong a bawngnawi zong nei tuan lo. Ahi teng khempeuh om le zong a tuisa awm nading a niangbel zong nei lo lai hi veng aw ci. Cihnopna ah a lenglate niangtui dawn kha lo ahi hang, a innteekpa i nek ngaihna le sitena kilak mahmah hi ve. A innteekpa in zong a om sitena a neih mahmah, nek ngaih mahmah hang, a nek ngaihnate a semkhia zo hi tuan lo. Tua mah bangin i sepnate picing ta se kei leh Pasian in i lungsim, i lungtang hong deih hi, hong en hi. Ka ta aw, na lungtang hong pia in. Paunak lian 23 ah na ci hi. Abraham zong a sepna tawh ci loin a upna tawh diktanna na ngah hi ci-in Paul in Roma a lian 4 a neu 3 ah na na gen hi. Tua ahih leh vantung gam tung nai lo, kimawh thei lai, kikhial thei lai ahih teh gupngah kitel cih bang om thei ding maw? Gupna ngah i kitelna pen ei hoihna tunga kinga hi lo. Jesu i upna tungtawna Pasian hehpihna tawh a khawn hong letsong hi. Pasian in Jesu tungtawna thu khen ahih teh, Jesu in i upna hangin, Jesu i upna hangin gupna ngah kitel i hi bek hi. Justification pen upna tungtawnin kingah hi. Sanctification zong upna tungtawn mah hi. Glorification zong upna tungtawn mahin kingah ding ahi hi. Vantung tung nai lo i hih mana gupna ngah i kitel ding, khamuanna i neih ding a kisam hi-in, vantung tung khin leng gupna ngah kitel kul nawn lo ahi ve. Hih leitungah om lai, mawhna tawh kipai kan lai i hih mana gupna ngah i kitel ding a kisam na hi zaw hi. Tua leh mawh thei lai, khial thei lai, hong gup laitak, sanctification hun laitak ahih teh koi danin gup ngah kitel thei ding? Hih tawh kisai Paul in ah Roma a lian 5 a neu 8 ah a na genna ah, ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak hi. Mawhna i neih laitak ci hi. I gamtat a hoih khit teh ci lo hi. A hoih, i gamtat a hoih laitak zong ci lo hi. Mawhna i neih laitak mahin i nget kul lopi-in, thum kul lopi-in mawhmaina, justification hong pia khin. Hong gum zo ahih teh, hong gum zo ahih leh nisim i nuntakna ah sanctification laitak, hong gup laitakin kisikin thum leng hong nak gup lawzen ding hi, ahi ve. Nget lo a hong piapa in ngen leng thum leng hong nak piak lawzen ding hi. Johan masa lian 1 a neu 9, Johan in bang na gen hiam cih leh, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak leng amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi, ci hi. Tua ahih manin ute naute, gupna ngah kitel cih pen hong pia Pasian i hoihna, hehpihna, itnate i up a, i muan a, i san a, tuate tungah i kigak, i kingak man hi zaw hi. Ei i gamtat tungah kinga lo hi ci i phawk siam ding a kigen phapha hi hang. Upna lo tawh kuamah in Pasian kilungdamsak zo lo hi. Ute naute, Khristian khat in gupna ngah kitel, kitelna nei cih bang om thei lo hi, ci doctrine pen Lai Siangtho pan hi lo hi. A taktakin RC pawlpi pana hong pai hi zaw hi. A tomin gen leng, Martin Luther makaihna tawh Reformation hong om takteh RC pawlpi zong hong patau in Counter Reformation hong bawl uh hi. Italy gam Trento kici khuapi ah, mate, 1900, sorry, Trent khuapi ah 1545 pan 1563 ciang, kum 18 sung, kum simin Lai Siangtho siam mipilte kimutuah in ah Reformerte i hilh thumante, mate, doctrinete a banban in ah dawnna nei uh hi. A 16 vei a kimuhna uh January kha 13, 1547 kumin Doctrine of Justification, ante, mawhmaisakna tawh kisai upna thukhun, RC pawlpi in hih bangin na gen hi. A Manglai in hong sim masa ning e. Hih pen RC pawlpi i doctrine khat a pai hi e. No one can know with a certainty of faith, which cannot be subject to error, that he has obtained the grace of God. Ei pau in gen leng, kuamah in Pasian hehpihna kingah, ka ngah khin zo hi cih a kician upna tawh kithei zo lo hi, ci mawk e. Pasian hehpihna na ngah khit lam na theih kei mawk leh koi bangin khamuanna nei thei mawk ding? Pasian hehpihna ngah le ngah lo pen thukhen ni ciang beka a thei phingphing ding na hih leh nisim na nuntakna khamuanna le lungnopna nei ngei lo ding na hi ve. Tuni-in i up le i up ni-in tawntung nuntakna kingah hi. Tua ahih manin Johan in Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai hong gelh ka hi hi na ci hi. Tua ahih manin i thukhup nading, i thukhupna ah hih i genteng a tomin ah tomkaih le, number khatna, gupna ngah kitelna i neih ding Pasian in hong deih hi. Number nihna, gupna ngah kitelna, gupna ngah kitelna cih bang om thei lo hi. Dawimangpa kiang pan hong pai hi cih telkhialhna pen a taktakin Lai Siangtho thumante khen ding kilawmte khen lo kha, gawm ding kilawmte gawm loh khak man hi zaw hi. A thumna ah Jesu singlamteh tunga hong sihna, nget kul loh, thum kul loh, mihingte gamtat hoihna a pha lo a Pasian hong piak, hong gum zo hi i cih justification, mawhmaina pen upna tawh i san ni ni-in gupna ngah i hi hi. Tua mah bangin i nisim nuntakna sanctification hong gup laitak zong upna mah tawh Pasian mai-ah sianthona kingah hi bek hi. Mailam hunah hong gum lai ding glorification zong upna tungah kinga hi. I gamtat hoih hang hi zenzen lo hi. Hih i gen ciang gamtat hoihna, sepnate, thumannate kisam lo, thupi lo cihna hi lo hi. I telsiam ding. Nambat lina, gupna ngah kitel cih bang om thei lo hi cih upna doctrine pen Lai Siangtho pan hong pai hi lo a, RC pawlpi in Reformation pianthakna a dokikna uh doctrine hi zaw hi. Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Peter nihna a lian 1 a neu 10 ah, tua ahih manin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna le hong teelna ah a kip taktak na hih nadingun hahkat mahmah un. Tua bang hileh, tua bangin hahkat le uh cin na puk ngei kei ding uh hi. A Mang lai-in, "Make your calling and election sure," na ci hi. Pasian hong sapna le hong teelna kiciansak in, kitelsak in, na ci hi. Tua manin ute naute, dawimangpa'n Jesu Khazih sungah khamuanna i neih ding, gup ngah i kitel ding hong deih lo hi. Bang hang hiam cih leh, gupna ngah kitelte, khamuanna a neite kiniamkhiat mahmah in zong Pasian gam le lei a dingin hangsan mahmah uh hi. Lau nei lo, a hiang kiniamkhiat. Ze-etna le bawlsiatna thuak zo. Bangzahta in bawlsiatna thuak ta leh, tua a sunga om kitelna le khamuanna in thahatsakin gualzosak ahi ve. Peter uh a kithah dingin, kei ka Topa sih bangin si ding kilawm keng, kilawm kei veng aw, singlamteh ah ka Topa na khai bang hun khai kei unla, hong bungbu khai un, ci-in ah sih ding nangawn a lau lohna bang hang ahi tam? John Huss mei tawh a hingtanga kihalin a sih dong Pasian phatna la a sak zawhna bang hang ahi tam? Jesu Khazih a upna hanga, khamuanna a neih uh hanga, tua bang hansanna, thuak zawhna nei na hi uh hi. Jesu Khazih in a sisan tawh hong gum khin zo a, tun ka sih hang ni khat ni teh thokik in hong gum lai ding hi cih gupna ngah kitelna le khamuanna a neih man uh na hi hi. Paul in zong Rome ah kumpite in a ngawng tankuan un Timote kiangah lai na khak in ah, hih bangin ah Timote kiang na gen hi. Timote nihna a lian 1 neu 12 ah, tua ahih manin hih bang teng a thuak ka hi hi. Ahi zongin ka uppa ka thei a, ama tungah ka apte tua ni dong hong kepsak zo ding hi ci-in thei ka hih manin ka maizum het kei ding hi. Ka uppa ka thei hi. Ama tunga ka apte tua ni dong hong kepsak zo ding hi ci-in thei ing, ci-in ah kitelna le kimuanna tawh Paul in na gen hi. Hih Lai Siangtho bulphuh in Daniel Whittle kicipa khat in la khat na phuak hi. Hih la pen ka deih mahmah la khat hi. ZBC labu sungah zong om in, mi a tamzaw in zong thei lel ni in, ahi hangin ah a kammalte le a thu hoih sa mahmah ka hih manin ah hong sim ning. Ka uppa ka thei hi a cih thu hi, a cih la hi. Pasian hong hehpihna thupha, kei tung hong tun theihna, ka kilawm lohpi hong deihna, bang hang hiam thei zo keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tunga ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi. Hong honkhia zo thei hih upna, kei tunga a hong piakna, a thu um leng lungnop theihna, bangci bang hiam thei keng. Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak umsak thei, bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong, na ci hi. Ute naute, tuni-in na uppa na thei hia? Hong piak gupna, upna tawh na sang ta hia? Na ngah ta hia? Peter bang, John Huss bang, Paul uh banga sihna tawh kimaingatin lau lo zah donga hansanna, Pasian min le ama gam a dinga sihna thuak ngam zah dong hansanna na neih nop leh gupna ngah na kitel kul hi. Gupna na sanlam na theih kul hi. Tuni-in ute naute, tua bang hansanna le khamuanna a nei dingin Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam.